Iam mi kiel esperantisto visitis Japanion kaj mi surprizigis, ke ĉiuj infanoj en Japanio aŭdis paroli pri Hans Christian Andersen. Kaj mi ankaŭ visitis Koreion kaj ili ankaŭ konis Hans Christian Andersen. Kaj kelkaj jaroj poste mi visitis Pekino, Ĉinio, kaj ankaŭ tie la infanoj kaj la plenkreskuloj sciis pri la dana verkisto Hans Christian Andersen. Kaj mi op... Mi, pardon, Peters, mi ankaŭ ŝokiĝis kiel mi. Sed estas pro tio, ke mia rusa amiko Aleksandr Kogan sidas en la unua vico kaj mi loĝis en la Esperanto-klubo Espero en Sankt-Peterburgo. Kaj ankaŭ ĉie en Rusio ili konis la dana verkisto Hans Christian Andersen. Do por mi sendube li estas la plej konata dano en la tuta mondo. Estas nenio kiu estas tiom konata kiel Hans Christian Andersen. Kaj estas ja mirinda afero, ĉar li ja nur skribis fabelon por infanoj, sed tamen li estas tre konata en la tuta mondo. Kaj mi volas iom rakonti pri la vivo kaj verko kaj pensoj de Hans Christian Andersen. Li naskiĝis antaŭ pli ol 200 jaroj. Li naskiĝis en 1805. Do antaŭ 6 jaroj estis la 200-jara jubileo de Hans Christian Andersen. Kaj tio estas granda festeno. Jam unu jaron antaŭ la data de veno, oni parolis kaj preparis kaj estis grandega festeno, oni celebris lin. Li naskiĝis la 2 de aprilo. Kaj tiam infanoj ofte mortis nur kelkajn tagojn post la naskiĝo. Ofte la patrino mortis, sed la patrino ja estis tre religiema. Kaj tiam oni kredis, se la infano ne estas baptita antaŭ la morto, la infano iras rekte al infero. Kaj pro tio ankaŭ estis pastro ĉe la naskiĝo de H.C. Andersen. La saman tagon kiel li naskiĝis, la pastro baptis lin por ke li evitu iri inferen. Sed de 3 tagoj poste li prezentiĝis en la preĝejo kaj havis normalan bapton. Kaj li naskiĝis ĉe malriĉa familio en Ulm. Kaj ankaŭ estas pluraj tuttagaj ekskursoj al Ulm. Kaj oni nepre vizitas la domon, kie li naskiĝis. Tamen la familio nur loĝis 2 jarojn en tiu domo, kaj ili translokiĝis al alia apartamento kaj al tria domo kodapo, sed nun ja estas muzeo en Ulm. La patro estis ŝuisto, kaj patrino estis lavistino. Kaj ili ja estis malriĉaj homoj, kaj ili devis batali por transvivi. La patrino havis infanon de unua geedziĝo, kaj tiu fratino estis kvin jara pli aĝa ol Hans Christian Andersen, kaj ŝi ne estis en la infan hejmo, ŝi estis ĉe la avino. Kaj estas preskaŭ kiel ĉe Zamenhof. Ĉe Zamenhof estis tiel, ke la patrino estis tre religiema, sed la patro estis ateisto. La patro en ambaŭ familioj estis tre racia. Kaj tio ja havis profundan influon kaj al Zamenhof kaj al Hans Christian Andersen. La patrino eĉ ne kapablis legi, sed kelkfoje la patro legis por ŝi per laŭta voĉo. Sed la patro iam diris, ke por li Jesuo Kristo estis homo kiel vi kaj mi, sed li estis eksterordinara viro. Kaj la patrino tim pensis, estis terura afero, kaj ŝi ploris kaj ŝi
certigis ke li iras al infero, ĉar la kristana preĝejo instruas ke Jesuo estas korpiĝo de Dio, estas inkarniĝo de Dio, kvazaŭ Jesuo estas Dio mem, kaj do ja estas grandega blasfemo diri ke Jesuo estas normala homo, tamen iom eksterordinara. Sed tio estis la opinio de la patro kaj patrino tre ĉagreniĝis. Ŝi estis konvinkita ke la afabla edzo iros inferon. Kaj ankaŭ estis alian fojon, kiam la racia patro li diris: la diablo ne ekzistas. La diablo nur ekzistas en nia propra koro. Kaj estis ja terura afero por la, kaj ŝi estis tutcerte nun li iras al infero. Kaj la tagon poste ili vidis ke la patro havis vundetojn, tri strioj da malgrandaj vundetoj, kaj ili estis certa la diablo vizitis lin dum nokte, kaj pro tio li estis perdita. Sed kaj la sinteno de la patrino kaj la sinteno de la patro havis grandan influon al Hans Christian Andersen. Fakte li jam kiel infano estis tre religia, tre religiema, kaj dum la tuta vivo Andersen estis tre religiema. Li havis tre intiman rilaton al Dio. Li preĝis al Dio, li parolis kun Dio, kaj li skribis taglibron, kaj kelkfoje se li havis grandan helpon de aliaj homoj dum la tago, en taglibro li skribis: kara Dio, grandan dankon, kaj mi tre aprezas lian helpon, kaj li havis tion intiman rilaton al Dio, kiel estas inter du amikoj. Kaj memkompreneble la opinioj de la patro ankaŭ influis al li. La patro estis ŝuisto, kaj li ankaŭ faris pupteatraĵon. Kaj do Hans Christian li havis intereson pri teatro, kaj kelkfoje li vizitis la teatron en Odense, kaj hejme li ludis la samajn rolojn, kelkfoje li mem inventis rolojn, kaj li jam kiel malgranda infano tre interesiĝis pri teatro, pri rakontoj, pri fabeloj, kaj la patro bone helpis al li pri pupteatraĵo. Li iris en normala lernejo en Odense, sed estis malriĉaj kondiĉoj, kaj en la jaro 1812, kiam li havis 7 jarojn, estis ja milito inter la danoj kaj angloj, kaj do estis io filo de bienisto. Li devis fari sian militservon, se tiu bienulo havis, la bienulo estis riĉa, kaj do li pagis la patron de Hans Christian Andersen granda sumo por iri en la milito, tiel ke lia propra filo povus iviti militi. Kaj do la patro havis sufiĉan grandan monsumon, kaj li forlasis la hejmon kaj estis en milito, kaj post 2 jaroj la patro revenis. Li estis tute malsana, frakaŝita, detruita. Krome antaŭ 1 jaro estis la ŝtata bankroto. En la jaro 1813 la dana ŝtato bankrotis. Eble vi aŭdis pri Grekio, la greka ŝtato ankaŭ preskaŭ bankrotis, sed dank al grandaj punktoj de Eŭropa Unio ĝi
espereble evitas la statan bankroton. Sed la dana stato bankrotis, kai tio granda monsumo, kiun la pato ricevis por la militaro, estis tute perdita. Kai li vivis nur du jarojn post la milito. Tio signifas, ke li mortis kiam en 1815, kiam H.C. Andersen nur havis 11 jarojn. Kaj tio ja granda influis al la infano, estis ja granda ŝoko, ke la afabla patro mortis. Kaj ankaŭ la morto ludas grandan rolon en la fabeloj kaj la poemoj de H.C. Andersen, ĉar li estis tre influata pro la morto de la patro. Kiam H.C. Andersen estis de kvar jara, li forlasis la urbon Odense. Eble estas pro tio, ke la patrino de nove edziniĝis kun alia ŝuisto kaj ili translokiĝis al alia domo, kaj do la knabo decidis veturi al Kopenhago. Kiel knabo li ne estis kiel la aliaj knaboj. Li estas, mi volas diri, knabina knabo. Li preferis ludi kun malgrandaj knabinoj. Li timis la knabojn, li tute ne volas batali, li estis tre sentema, li estis tre delikata, kaj ofte li sole ludis per sia pupteatraĵo, kaj ili havis malgrandan ĝardenon, kaj tie estas nur unu arbusto, kaj do li prenis iun vestaĵon de la patrino kaj faris malgrandan tendon. Kaj sub tiu tendo ĉe la arbusto li povas sidi dum horoj, kaj li tagrevis, li esploris la insektojn kaj li povis okupiĝi sin mem dum longa tempo. Sed ankaŭ estas interese, ke li jam kiel infano observis la insektojn. Li observis la naturon, kaj poste en liaj fabeloj ankaŭ tiuj malgrandaj bestoj ludis grandan rolon por li. H.C. Andersen ne havis normalan rilaton al grandaj knabinoj kaj junaj virinoj. Li preferis, kiel mi diris, ludi kun malgrandaj knabinoj, aŭ li povas havi patrinan amikecon kun pli aĝaj virinoj. Do li tute ne estis kiel aliaj knaboj, li ne estis kun aliaj homoj. Kaj jam kiel infano li multe revis pri sia vivo kaj sorto. Li havis grandajn revojn. Li volas esti fama aktoro, fama kantisto, fama balleta dancisto, li volas esti fama poeto, kaj profunde en si mem li sentis, ke li havis iun mision, li sentis, ke li havis iun grandan por fari. Estas interese, ke li jam tion sciis kiel infano. Mi volas mencii ankaŭ iom la religieco de Zamenhof. Mi iam legis la bonan libron de Marjorie Bolton. Kaj Zamenhof ne multe diris pri sia propra religieco. Sed dum la lastaj tagoj, kiam Zamenhof vivis, li skribis kvar paĝoj. Kiam li estis mortinta, restis kvar paĝojn sur la skribotablo. Kaj tie Zamenhof skribis pri sia religieco, same kiel H.C. Andersen. Li ne kredis je la ortodoksa religio. Nun, Zamenhof ja estis judo, sed ankaŭ estas ortodoksa judaismo, estas ritoj, estas reguloj, kotopo,
kai ankau in la kristanismo estas ritoj, reguloj, kai H.C. Andersen ne kredis je tiu ortodoxa kristanismo, kai ankau Zamenhof ne kredis je la judaisma religio, sed ambaŭ, laŭ mia opinio, havis universalan religiecon. Ili havis kosman religiecon. Ili ambaŭ certis pri la fakto, ke ekzistas pli alta forto, ke ekzistas providenco, ke estas senso en la vivo, ke Dio estas bona, Dio estas ĉio ama, ĉio pova, ĉio scia. Kaj Zamenhof en tiu lastaj paperoj skribas, ke li havis religian krizon, kiam li estis 16-17 jara. Kaj ĝis tiu arto, fakte, Zamenhof estis religia, sed post li fariĝis ateisto. Sed do li verŝajne havus ion kosman sperton, li havis ion spiritan travivaĵon, Zamenhof, kaj li sentis, ke li havis mision por fari, kaj ankaŭ en iu poemo Zamenhof skribas: se mia peno, se mia laboro ne plaĉas al vi, mi petas vin, lasu min morti. Do estis tiom forta kaj tiom profunda en Zamenhof, ke ne valoros la peno vivi normalan vivon. Li volus labori pri tiu internacia lingvo. Estis tiom profunda en Zamenhof, ke la vivo nenion valoris, sed li ja akceptis, ke estas pli alta forto. Se mia peno ne plaĉas al vi, mi preferas morti. Do ili ja ne insistis, sed estis interese por mi vidi, ke Zamenhof havis grandan mision, sed jam de infano aŭ juna viro li sciis pri tiu misio. Kaj same estas pri H.C. Andersen. Oni kelkfoje pensis, ke li suferis de vanteco, ke li estis orgojla aŭ ion similan. Sed mi pensas, ke estas tuta natura, ke li sentis, ke li havis ion en si mem, li havis ion tre specialan por fari. Kiam Hans Christian estis de kvar jara, li forlasis Odense, kiu situas en sur la insulo Fueno, kaj li veturis al Kopenhago. Kaj dum tri jaroj li estis en Kopenhago. Sed tamen estis mirinda afero, ke ĉiam estis kelkaj, kiuj volas helpi al li. Li ĉiam havis gardanĝelojn, li ĉiam havis helpantojn. Kaj dum la unuaj tri jaroj en Kopenhago li volis fariĝi kantisto, kaj li prenis lecionojn kaj li volis kanti en la reĝa operao, sed li ne sukcesis, kaj li volis danci baleton, sed li ne sukcesis kaj fiaskis, kaj li volis fariĝi aktoro en la reĝa teatro, kaj li ne sukcesis, kaj sed tamen la helpantoj ofte estis nobeloj, baronoj, estis famaj, konataj kopenhagaj familioj. Ili povis vidi, ke ĉi tiu knabo havas eksterordinaran talenton. Sed kiam li estis 17 jara, oni decidis, aŭ li decidis, ke li nun volis studi. Kaj do li komencas studi en la latina lernejo en urbo Slagelse, kiu situas 80 kilometrojn okcidente de Kopenhago. Kaj tiu latina lernejo estis tre racia lernejo. La instruistoj ne estis tiom religiemaj kiel la pastroj. Kaj tie li lernis ke li tre okupiĝis pri la diferenco
inter scio kaj credo. Tja, la patro ja estis tre racia kaj tre logika kaj ateisma, kaj pro tio estis tre interesa studi en tiu latina lerneo. Kaj tiam Horto Andersen plurfoje ekkonis, ke tamen li pensas, ke lia patro pravis en diversaj aferoj, kaj ankaŭ Hans Christian interkonsentis, ke Jesuo estas homo, sed tamen io tre ekstraordinara homo, kaj Horto Andersen povis akcepti, ne ke Jesuo estis Dio aŭ inkarnito de Dio, sed li estis sendito de Dio, ke estis iu plej alta forto, ke estas providenco, kiu sendis helpanton al la homaro por helpi al la homoj. Kaj ankaŭ tie en la latina lernejo li devis skribi eseojn, kaj estas interese, ke tiam li iom skribis pri lia religia kompreno. Kaj li devis fari tiun abituran ekzamenon, studentan ekzamenon, sed ankaŭ estis problemoj en tiu lernejo, kaj do li fine revenis al Kopenhago, kaj tie li finis tiun studentan ekzamenon, eble li estis 21 aŭ 20 jara tiam. Sed estis tre interesa, ke estis iu juna oficiro, Hø Guldberg, li multe helpis al Horto Andersen, kaj tiu juna oficiro estas adjutanto aŭ oficiro ĉe princo Christian. Kaj princo Christian poste faritis Christian la oka. Se vi volas ion lerni pri Danio, preskaŭ ĉiuj retoj nomiĝas Frederik aŭ Christian. Kaj du estas Christian la unua, Christian la dua, Christian la tria, Christian la kvara, kaj li ja vivis samtempe kun Christian la oka. Kaj nun ni havas la nuna kronprinco, nomigas Frederico, kaj li fariĝos Frederico la deka, kaj li jam havis Christian la deka. Sed la nuna reĝino estas Margrethe la dua, kaj ŝi estas tre granda artisto. Ŝi pentras, ŝi desegnas, ŝi eĉ faras kostumojn. Kaj se vi iras al nacia vespero en Tivoli, ĉi vespera, vi povas vidi la kostumojn farita de reĝino Margrethe. Ĉar tie estas tiu baleto pri la paŝtito de porko. Tiu porka knabino estas fabelo de Horto Andersen. Sed tio estis parenteso. Sed jam en la tempo kiam Horto Andersen vivis, estis onidiroj, ke Hans Christian fakte estis filo de Christian, la princo. Kaj antaŭ 10 aŭ 20 jaroj estis du danaj aŭtoroj, kiuj skribis libron pri Hans Christian Andersen. Kaj ili vere argumentis pro tio, ke li fakte estis filo de la reĝo, sed tio estas ne legitima, ne estas la reĝo havis infanon kun iu amantino, kaj poste estis la malkonvena kun tio, kaj do ili pagis familion por transpreni la infanon. Sed la fakuloj, la historiistoj, ili neas ne povas esti tiel. Mia patrino multe interesiĝis pri loka historio, kaj ŝi tre ŝatis ĉi tiun teorion, tre plaĉas al ŝi ĉi tiu teorio, ke fakte li estis filo de la reĝo. Laŭ aspekto Horto Andersen estis tre speciala. Li havis belan, elegantan nason, kaj di estis sufiĉe kurba, kaj ofte la danaj reĝoj havis tiun elegantan kurban nason, kaj fakte
de iu ne konata causa facte la departoi de hotrans ofte ricevis helpon, quancam ili estis malriĉuloj, ili tiam ricevis helpon. Kaj estis ankaŭ stranga afero, ke barono, ke oficiro, adjutanto helpis al Hans Christian Andersen. Li rajtis loĝi en la kastelo de Holsteinborg kaj en aliaj. Do estas iom mirinda afero, ke malriĉa knabo de kvar jaro iras al Kopenhago kaj la pordoj de la konataj familioj en Kopenhago estas malfermitaj kaj li estis tiu dukoj, grafoj, nobeloj, sed estas malfacile pruvi tion kun la historiaj dokumentoj kiuj estas postlasitaj, sed tamen estas ankaŭ interesa teorio pri la deveno de Hans Christian Andersen. Sed li ankaŭ havis diversajn okupojn, sed finfine li komencis skribi poemojn al iu gazeto, kaj do iu gazeto akceptis poemon, kaj post kelkaj semajnoj alia akceptis poemon, kaj do li ja vere komencis kiel verkisto, kaj li skribis por diversaj kopenhagaj gazetoj, kaj do li ja relativa rapide faridis konata poeto, kaj li skribis ankaŭ komencis skribi tiun fabelojn, kaj mem kompreneble jam en sia propra tempo li faridis tre konata persono, li faridis tre fama, kaj mi ne havas la bildon, mi havas estas pentraĵo de Hans Christian Andersen, sed oni ofte fotis lin. Oni diras, ke li suferis de vanteco. Li amis, li ŝatis, ke oni fotis lin. Ne estas multaj fotistoj en tiu tempo, sed oni pensas, ke estas minimume 100 fotaĵojn de H.C. Andersen. Ja, tre plaĉis al li, ke li povis montri sin. Li volis havi belan aspekton kaj estis bela vestita. Hans Christian Andersen ja naskiĝis kvin jaroj antaŭ Zamenhof. Ne estas tiom multe da fotaĵoj de Zamenhof, sed tamen estas multe da fotaĵoj de Hans Christian Andersen. Li skribis fabelojn kaj oni povas demandi sin, kial ĉi tiuj fabeloj fariĝis tiom mondkonataj. Laŭ mia opinio, memkompreneble, li vere estis granda geniulo, li estis tre altevoluinta homo, sed se oni ekzamenas la fabelojn, oni povas vidi, ke estas kvar diversaj niveloj. Unua nivelo ja estas simpla rakonto. Estas homoj kiuj agas kaj estas temas pri iu, kaj infanoj ja tre ŝatas la fabelojn, ĉar temas pri iu interesa historio. Sed poste oni povas ekzameni, ĉu estas iu ideo, ĉu oni morale povas ion lerni. Eble estas iu orgojla persono en la fabelo, kaj finfine li falis. Do la moralo estas, ke se oni estas orgojla, oni falos. Kaj se oni estas fripono je la fino de la fabelo, oni malvenkas. Kaj do la moralo estas, ne estu fripono. Tia maniera ankaŭ estas iu mesaĝo, estas iu ideo en la fabeloj. Sed ankaŭ estas tria nivelo en la fabeloj, kaj tiu estas la membiografia plano aŭ nivelo. Ĉar fakte ofte li skribis pri si mem. Eble vi konas tiun fabelon pri la malbela ansero, la malbela ansido. Estas tiu
grisa birdo, kiu fin fine farigas bela blanca birdo. Kai eble tiu estas bildo de lia propra vivo, cia lia ancao estis malbera ansido au ansero, kiel infano, sed fin fine lia estis conata cae celebrita verkinto. Sed fin fine ancao estas, cion diri, estas iu universala nivelo, au et cosma nivelo, cia en la fabelo ancao estas eternae veroi. Kai kelkfoj estas kantoj, romanoj, poemoj, kiu transvivas. En angla lingvo oni diras, ke ili fariĝas evergreens. Evergreens, tiu signifas en Esperanto, ke ili estas eternaj verdaj, aŭ ili estas daŭraj. Sed kial kelkaj kantoj fariĝas eternaj verdaĵoj, evergreens, kaj kial kelkaj romanoj, kantoj estas forgesitaj. Kaj mi estas konvinkita, se la fabelo enhavas veron pri la vivo, se estas iu vero pri vivo, universo, gotopo, tiu kanto, tiu fabelo iĝos daŭra verda rakonto. Mi havas propran ekzemplon, Robert Louis Stevenson, kiu eble samtempe kun Otto Anton skribis Dr. Jekyll and Mr. Hyde, estas romano pri afabla doktoro Jekyll. Se kelkfoje li prenas iun drogon kaj do li transformiĝas en monstro Mr. Hyde, kaj do li iras en la urbo kaj faras malbonaĵojn en la urbo, kaj kiam li hejmen venas, li prenas la kontraŭan drogon. Kaj kial vi konas, vi ĉiuj konas tiun historion, kial ĝi transvivas dum 200 jarojn, kial ĝi ne estas forgesita? Mi pensas, estas pro tio, ke la homo, kiu vivas sur la tero hodiaŭ, li estas kaj besta kaj humana. Ofte homoj estas tre egoismaj. Estas milito, estas kapitalistoj, estas malriĉuloj, en la tero estas homoj, kiu mortas pro malsano, kaj estas preskaŭ homoj, kiu mortas pro superfluo. Ofte homoj kondutas tre egoisme, sed ankaŭ estas tre bonaj homoj, tre humanaj homoj, ili helpas, ili donacas. Do fakte, la nuna tera homo havas du flankojn. Ni havas egoisman flankon kaj aman flankon. Tio estas la vero. Kaj do li skribis romanon, sed en artista formo li priskribas la naturo. Jes, li ŝokiĝas same kiel vi. Do kiam jes, mi vidis, ke estis unu sinjoro, kiu dormis, kaj pro tio necesis tuŝi la mikrofonon, kaj li tuj ekvekiĝis. Pardonu min. Kaj mi pensas, ke estas multe da eternaj veroj en la fabelo kaj en la fabelo de H.C. Andersen. Kaj se estas la vero pri la naturo, se estas la vero pri la vivo, do oni ne povas forgesi ĉi tiujn rakontojn, fabelojn, estas la kvar niveloj. Mi eble ankaŭ volas priparoli, ke Hans Christian Andersen okupiĝis pri religiaj, filozofiaj problemoj. Kaj li havis bonan amikon, alia Hans Christian estis la fizikisto Hans Christian Ørsted. Kaj estas interese, ke dum ĉi tiu universala kongreso mi rajtas trifoje prelegi pri H.C. Andersen, H.C. Ørsted kaj dana filozofo Martinus. Kaj fakte ekzistas libro, kiu nepre pritraktas la tri personojn Ørsted, Andersen kaj Martinus. Kaj li skribis la
libron pro tio, che ili prescau havas la saman opinion pri la vivo, pri la evoluo, pri la universo, pri Dio, kai Hans Christian Ørsted faridis lia bona amico, instruisto, tutoro, helpanto, kai Ørsted estis prescau samaria con la patro, kai Hans Christian Ørsted skribis li malkovris la elektromagnetan forton, li malkovris la elementon aluminio, sed li ankaŭ skribis ĉefan verkon La spirito en la naturo, volumo 1, La spirito en la naturo, volumo 2. Kaj di estis publikita en 1850, kaj la jaron poste H.C. Ørsted forpasis, sed li sendis la libron al H.C. Andersen en 1850, kaj H.C. Andersen legis la libron, kaj existas leteroj, kie H.C. Andersen kommentas la enhavon de la... Kaj H.C. Andersen kaj Ørsted estis konvinkita pri la evoluo. Ili pensis, ke la homoj plibonigas, ke la homoj fariĝas pli kaj pli bonaj, kaj finfine estas iu homa regno sur la tero, aŭ iu mondregno, aŭ ia krista regno. Ili estis konvinkita, ke la homaro estas en iu proceso, kaj ankaŭ estis granda problemo por H.C. Andersen. Li multe okupiĝas pri la problemo. Se Dio estas ĉiu pova, ĉiu ama kaj ĉiu saĝa, kial la malbono ekzistas en la mondo? Tio ne estas granda problemo. Se Dio ja povas fari korektaĵon, li havas la povon, li havas la scion, li havas la amon, sed ambaŭ opinias, ke estas nur pro tio, ke la homoj ne estas sufiĉe spertaj, kaj se oni ne estas spertita, oni eraras, kaj do la malbono nur estas en la mondo pro la eraro de la maljuna homaro. Sed finfine, kiam la homaro fariĝas pli sperta, la mondo fariĝos paradisa mondo. Kaj ili ankaŭ apartenis al tiu ideo pri la organisma universo. Ili havis la opinion kiel la germanaj naturfilosofoj estis romantikaj naturfilosofoj en Germanio, kaj ili opinias, ke la tuta universo estas organismo. Ni mem havas organismon kun organoj, ĉeloj, molekuloj, atomoj, protonoj, sed ili ankaŭ havis la saman ideon, kiel do ne la tuta universo estas organismo, kaj do ili havas ne la ortodoksan religian di-koncepton, sed ili havis kosman di-koncepton. Tio signifas po ili, Dio estis la organismo, la tuta vivanta universo. Sed H.C. Andersen laboris pri kvar grandaj filosofi-religiaj problemoj, kaj nun mi jam menciis unu. Tio estas, kial ekzistas la malbono en la mondo, se Dio estas ĉiu ama, ĉiu bona kaj ĉiu saĝa. Kaj la alia estis la granda problemo inter scio kaj kredo. Kaj li multe diskutis. La sciencisto Ørsted diskutis kun la poeto H.C. Andersen, kaj ili preskaŭ tiam interkonsentis. Sed estis malgranda diferenco en ilia di-koncepto. H.C. Ørsted estis iom pli racie, iom pli logika, kaj li opinias, ke Dio parolas al la homoj pere de la naturo, ke Dio estas en la naturo, Dio estas en la vivo, do la tuta vivo estas konvivado kun Dio. Kaj li kredis, ke estis diaj naturleĝoj, sed Ørsted ne havis tiun intiman rilaton al Dio. Li ne same persone parolis kun Dio, preĝis al Dio,
sed laŭ la dana filosofo Martinus, pri kiu mi prelegos marde post du tagoj, li opinias, ke ambaŭ pravas, ĉar estas du diversaj aspektoj de la sama universo, de sama Dio, ke laŭ unu vidpunkto oni renkontas Dion en la ekstera mondo kaj en la naturo. Kaj la temo de la Rousseauste pri lia verko ja estis tio, la spirito en la naturo. Sed ankaŭ estas tio, ke laŭ Martinus eblas havi tiun tute personan rilaton al Dio, kaj ambaŭ pravas. Kaj Rousseauste volas: afero nur povas esti vero, ke oni povas mesuri aŭ pesi la aferon. Li estis scientisto. Li volas havi imperian pruvon, li volas fari eksperimenton, kaj se oni ne povas per propraj fizikaj sensoj sperti la veron, ĝi ne estas vero. Sed H.C. Andersen eble estis iom pli intuicia. Li havis tre evoluintan intuicion. Kaj kiam Hans Christian Andersen estis tre ĝoja, sentis sin tre bona, li havis mirindajn bonajn ideojn. Do la intuicio fluis en lian konscion, kaj pro tio H.C. Andersen havis scion de alia fonto, ĉar li povis ekhavi scion pere de la intuicio. Kaj do la du amikoj diskutis, kio estas scio kaj kio estas kredo, sed tiam estis multe da superstitio en la religio, kaj ili ja interkonsentis, ke tio superstitio estis ja malbona afero, sed fakte ambaŭ pravas. Ankaŭ la dana filosofo Martinus: estas du vojoj al la vero, estas tio aliro de la vero de supre, kiam oni laboras pri naturscienco, sed ankaŭ oni povas de supre alveni al la vero laŭ intuicia vojo, kiam oni mem povas sperti la vero. Do ne estas credo, ĉar estas ion, kion oni mem spertis. Kaj tria granda problemo por H.C. Andersen estis la senmorteco de la animo. Ofte oni kredas, kiam la korpo mortas, estas fino, sed en la kristana religio ankaŭ estas eblo, ke oni pluvivas. Se oni estas bona homo, oni povas pluvivi en paradiso, kaj se oni estas pekulo, oni iras al infero. Sed H.C. Andersen estis tre konvinkita pri eterna vivo. Kaj fakte tio aŭtoro, Harry Rasmussen, kiu skribis ĉi tiun libron, li estas konvinkita, ke ankaŭ H.C. Andersen akceptis la teorion pri reinkarniĝo. Sed H.C. Andersen nepre ne skribas pri reinkarniĝo, sed en iu mirakla, mistera formo li en pluraj fabeloj priparolas la reinkarniĝon, ĉar do okazas iu miraklo, kaj do oni estas en alia vivo. Kaj mi certas, ke li intuicie mem spertis, ke vivo estas vivo, ke ne eblas forpasi. Li estis konvinkita, ke la animo de la homo pluvivas, sed la korpo. Estas fabelo, kiun mi legis antaŭ nelonge, la ventmuelo. Kaj temas pri ventmuelo, kaj estas priskribo, ke la familio, kiu vivis en la muelo, sed unu tagon la muelo forbrulis, malaperis, kaj do oni konstruis nova muelo, kaj la muelo estas ja priskribita kiel viva estulo, kaj do en dua vivo oni komprenas, ke ĝi fakte temas pri reinkarniĝo, ke tio estas nova reinkarniĝo de la sama viva muelo, sed ĝi nun havas iom pli modernan korpon. Kaj li ankaŭ multe okupiĝis pri la morala nivelo kaj la sorto. Eble li multe miris, la patro estis bona, kaj do li iras en milito, kaj li malsanigis kaj mortis. Ĉu vera tio estas
justezzo, ciu tio estis justa sorto, cae pri tio li ant cal mult laboris. Fin, mi volas iom paroli pri la sexezzo de Hosso Andersen. Cia li ne estis etsinita, li ne havis infanoin, cae quelcae esploristoi pensas, ili studis la psicologion de Jung, cae Jung diras che estas tiu animus complexo, cae li pensas che li suferis per tiu animus complexo, che li havis tro fortan ligon alla patrino. Sed la dana filosofo Martinus ancao havas interesan teorion, cae li pensas che viroi cae virinoi pli cae pli similas unu la alian, cae estas natura evoluo, che estas transformigio en la sexa strukturo de la homo. Antaua estis verai virinoi, cae verai viroi. Martinus parolas che estas du polusoi en tiu homo. En la viro estas maskla poluso, en la virino estas virina poluso. Cae en la pura best regno, ili estas unu polusoi, la dua polusus estas dormanta. Sed nun, cie la terra humaro, ocasas tio, che la dua polusu crescas. Nun, en la virinoi, la maskla polusu crescas. Cae en la viroi, la femala polusu crescas. Tio estas la causo, che viroi cae virinoi pli cae pli similas unu alla alia. Cae lau Martinus, tiu evoluo ancao estas ligita al la intellectetso. Do, se homo estas suficie dupolusae, ili ancao estas tre evoluintae, lau homo ama mesuro, cae ancao lau intellecta mesuro. Pro tio, oni ofte vitas, inter grandai geniuloi, che ili estas sam sex amuloi. Cae lau teorio de Martinus, bone congruas, che Hotzo Andersen vera estis dupolusa genio, li estis tre alt evoluinta. Cae oni ancao esploris la letteroen de Hotzo Andersen, cae li schwamis pri quelcae virinoi, cae scribis arm letteroen, sed verscheine li neniam habis sexumarum con la virino. Li ancao scribis al viroi, li povis enamigi in viroi, cae li volis havi tre varmae amicetsoi cotopo, sed lau la historiae fonto, li ne estis activa sam sex amulo, sed psicologie li factis estis. Cae tio tre bone congruas con la montbildo de Martinus. Cae fine, tioi homoi faridias dupolusoi. Cae fine, ni amas ambau sexoi. Factum, oni estas iom partietza, oni preferas uno sexum alla alia. Cae Christo ja admonas, che oni amas tioin, kiel ni mem, cae tio super tio, cae tio ne eblas, se oni estas unu polusa, sed se oni estas du polusa, eblas ami tiuin homoin. Sed la tempo curas, cae mi havas la chanson daurigi ti tion temon pri la du polusetso cae la alt intellectetza. Mi nur ancao volas mencii, che Martinus kelkfoje in sia verko mencias Hotzo Andersen. Kaj Martinus tut certe opinias, ke li estas vera geniulo, ke li estas tre alt evoluinta homo, ke li estas tre homama, kaj li estas tre dupolusa homo. Mi dankas pro via atento. Dankas.